Пӱӱл грек-рим кӱрезінҷе федерация Таштып, Пии, Ағбан пилтірі паза Шыра аймахтарында спорт лагерьлерін азыбысхан. Аның сылтаанда ӱс сезонға мында кӱреснең айғасчатхан 500 азыра олған хазыхтарын пиктеп алар. Шыра аймааның Піле кӧл хазындағы спорт лагерінзер пастағы тынағ тузына 18 пала кил парды. Ӱс сезон аразына прай 100 азыра кӱресчі пол парыбызар. Кӱресчебіс прайзын, анаң кем хайди тимде. И кемнің кӱске алчабыс, кемге гибкость анда пар, кем, анаң олғаннар техника, олғаннар алча. Спорт лагері ідӧк тынағ лагерьлеріне саналчатханда, пеер килчеткен кічіг частығ спортсменнерні табырах чӱгӱрерге, кӧп ойнадарға паза тустығ кӧлде сомдырарға кӱстенчелер. Ахча тоғынып аларға сағынчатханнарға кӧл ибіре тасталчатхан сӧп-сапты тееріп, парыстанып аларға оңдай пар. Харбасчабыс, качаться полчабыс. Прай. Мағат тренировать мыны полчалар. Новый приёмнарға ӱгретчелер. Шыра аймаа Хызылчарға сала чағын, аннаңар чыл сай пеер хонҷыхтар хазыхтарын пиктирге кил парчалар. Анзы пістің спортсменнерге уғаа килістіре пол парча. Пірге тренировкаларда наа сімірткілерге паза кӱсті киріп алар оңдайларға ӱгреніп алчалар. Анзы марығларда тың кирек пол парча. Аннаңар Піле кӧлдегі спорт лагерінде хайдағ даа аалҷыларға ӧрінчелер. Пылтыр Новокузнецктең килгеннер, пӱӱл тоже килерлер, ам, сахтапчабыс оларны. Ам, Красноярсктаң ікі команда килген, пӱӱл уже ікі команда килген. Ам, ікінҷі сезонда тоже полар команда. Анаң Междуреченсктең сахтапчабыс. Мындағ палғалыс паза чӧптіг тоғыс спортсменнерге хысхаҷах ла тус аразына кӧп пілістер пирче. Аннаңар посты спортта кӧрчеткен олғаннар чайғыдағы тынағ лагерьлеріне кіріп аларға тың кӱстенчелер. Піле кӧлдегі спорт лагерінде пастағы сезон 20 июльда тоозыл парар.